La opor te tai la gift etu packing khuli dia dikhai dibo. Welcome back to Akam Tunsu. Narukhi kena aji bi khata para ekta content ani dibo dei. Ami la ministry, spiritual brother, tai ami la osor pongchu ase. Kintu tai pongcha apni ke khata para moi jun ekta vlogs loina ahibo, apni khan ke dikhai dibo dei. Praise the Lord. Sai thakibi, skip nokurina, aru like, share, subscribe bi kuri dibi, ekta ekta support kuri thakibi dei koina. Narukhi kena etu janai di ase. Praise the Lord. Koi thaka ami la brother toh etia ahise dei. Thik ase. Bhal, bishi bhal. Ahise na? Moi apni ke rukhi thakise. Thank you. Thik ase, sai thake dei moi jun etia. Tai ki kobole ase sob apni khan ke dikhai dibo. Hello guys, koa nishina aji ami la brother tai bi ahise, tai ke rukhi thaka nishina tai etia ami la osor pongchi na ase. Ekta duita apni la opor te tai la gift etu packing khuli dia dikhai dibo. Tai ami la YouTube channel khula dikhi kena tai bishi moi ke support kuri thake. Kote hoile bi tai ami ke bishi support kuri thakise. To aji tai moi la osor te ahi kena tai ki loi kena ahi ase etu moi dikhai dibo dei, sob bi sai thakibi. Aru parile toh tai bi ami la channel te tai struggle kura la, tai dukh pa la, tai khushi pa la, tai morom kura la, tai ke bachai dia la, etu bi ekta duita ami khan ekjun jun atma bachabo le tai bi etu kobole ase, etu karne skip nokurina sai thakibi dei koina etu kotha janai di ase. Praise the Lord, sai thakibi. Ya, moi tai ke time di ase, ami la osor pongchise, tai ami karne kitu kobo mon ase, tai ke time di ase. Acha, hello guys. Bhal ase. Aji enika aru tai YouTube channel khuli kena tai dikhi thakise. Aru tai la channel te moi bi sai thakise. Ena howa toh tai dukh pa dikhi kena moi selfie stick tai ekdam morom kuri kena etu cholai lobi de koina tai ke etu dibole aha ase. Moi bi first first toh moi eneka khuli kena moi phone toh hath te dhuri kena eneka khuli thakise. Etu para tai bi moi nishina dukh pai thakibo koina moi etu tai ke etu dibole aha ase, tai etia toh tai ke etu dibo. Tai Praise the Lord. Tai ke di dise, apni khan para bi napahori kena tai la channel te subscribe kuri thakibi aru tai la channel te sai thakibi de koina moi iman te koi dia ase. Thank you. Thank you so much. Etia tai khuli kena. Khuli kena dekhai dibo etia. Sob. Etu tai para sekai dibo de, moi toh ene hath para lua toh atat ase, selfie khan para lua toh moi bi ekdam face ku napai na sorom lagi thakise hoile bi. Aji toh tai etu anise, moi bi para tak etu bi try kuribo. Etu toh light ase. Enika cholabo. Sabi. Enika, enika cholai. Cholai na yate hali. Enika aro etu ase. Etu para charge kuribo. Enika hoina etu para kiba kuri thakibole ase de, etu enika berai thakibole ase de. Acha, system eman bhal na? Sob tani dibo. Acha. Ena kurina bi lobo pari de. Acha, eman bhal stand tu de. Ena kurina bi. Wow. Pari? Apni kina lobo pare? Eman lamba. 6 feet na 5 feet hobo. Eneka hobo de. Ena loi kena hobo. Ya, stand sabi toh eman lamba. Ya, Isor para bless kuri dibo de, brother ke. Eman chotu kuri dibo parise. Aru enika, etu bi enika bi helabo paribo de. Enika. Enika bi helai na hoile. Acha. Enika ase de, etu bhal para apni cholai thakibi de, etu koi di ase yate. Praise the Lord. Thank you so much. Yate remote ase. Etu para sob etu para kam kuribo. Yate check kuribo. Etu sob kam kuri de, etu apni yate di ase de. Notun aro moi la opor te etu ani dia karne, tai la kam, tai la ministry, tai la long life, Isor para bless kuri dibo, ami bi. Praise the Lord. Etia moi jun la ek loba de etu video ekta loba, na hoina apni khan ke dekhai dibo. Moi jun etia ek loba de video ekta lola ase de, koina apni khan ke etu koi dia ase de. Chalo, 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 sure, sure. Narukhi kena etia toh tai para dia laga stand para kotha koi ase. Eman bhal, eman aram de. Etu dise. Eman sabo paribo. Tai koise price toh eman price la matter nohoi. Ekta ekta true love, support ekta ekta kena. Etu sob para dangor ase. Etu Etu karne ami tai logote etu kini dibi de. Etu nadile nahobo, like, ena bi etu nahole bi tai la willingly tai bi Isor laga bacha howa para ami khan eki ministry kuri kena tai ekdam khushi para aji moi la opor te selfie stick dia tai laga dia laga para kotha koi ase. Kinaka dikhi ase tai para dia selfie stick para moi jun narakhi na kotha kura toh. Etu tu sa khan ami khan para comments kuribi, sa khan ami khan para he ami khan opor te koi dibi. Moi poila tu 2020 January tak tu nisa pani khai thakise, ekdam biya. Phaltu opor te phaltu, dustbin opor te dustbin moi eneka thakise. Ketia 2020 mas pongchise, etu piche te moi, ai, etia tu nisa pani tu nakhabo, Isor loi lobo. Bazar te supermarket niche te prayer home ekta dikhi thakise, tate jabo koina moi eneka jaise. Eneka jai kene 21 days fasting loi kene thaka major te COVID hoise, etu piche te tu moi ghor te, moi la ghor te 40 days tu moi la ghor te loi thakise. Etu khotam hoi kene manu bimar ke log pabole ja time te moi video loi thakise. Loi kene tu moi etu YouTube te dhali sabo koina moi dhali kene ena moi shuru kuri thakise. Shuru kura time te tu moi etu tu nai nachola hoi jaise. Etu piche te ekbar cholai sabo koina mic tu etu wala mic kinise moi. Etu wala mic kini kene tu etu wala cholai thakise. Cholai kene tu ekta ekta moi bi YouTube channel hoi kene tu moi bi khili thakise, khili kene moi chari dise. Chari kene moi la koina tai osor te etia bi, etia eneka pongchise. Moi jun eki logot te ministry kuri, eki logot te kam kuri ase, eki logot te thaki ase, etia YouTube bi eki logot te khulibo. Moi jun ekta ekta ke eneka mili kene thakibo. Apni khan ba bi, moi jun ba eneka mila, eneka dia, etu ba keneka ase, apni khan ba bhal nai, bhal ase koine kobi, aru etu dia bi bhal ase na bia ase, apni khan ba comment te apni khan ba koi dibi. Aru kiman nisa pani khai kena ase, sob ahibi, moi jun nishina change hoi lobi, moi jun la nishina Isor kam kuribo, eki logot te kuribole ahibi, sadi khan apni khan kiman nisa pani kha jaga te ase, bia jaga te ase, sob ahibi de, moi jun etia tu moi khan Isor loi lobo de, etia nisa pani kha manu ke tu kutta gauri ke sa najana sai de, poila moi ke eneka sai thakise. Moi la baba, chutu baba tu pastor thakise, Johasan retire hoi dise. Tai etu time te bi moi ke sob manu reject dustbin te sa najana sai thakise de. Aji tu Isor kam kura tu sob manu moi ke ahibi, ahibi koina mati de. Etu nishina apni ke bi nisa pani kha charise koile tu apni ke bi eneka matibo de koina apni khan ke etu iman bi koi dia ase de. Thank you. Praise the Lord. Etia time khuli dia nishina, brother para apni khan la opor te kitu kotha koise, huna ekla nohoi kena, apni khan sob bi bemar howa piche ke kanda tu meaning nohobo, mora piche kanda tu meaning nohobo, hoile bi eneka bhal time Isor para mata time te, apni ke chutu bemar para mata time te, apni laga life tu change kurina ahibi koina, ami la viewers aro family members khan sob ke bi etu kotha ami khan te bi janai di ase. Bishi thanks di ase. Koa nishina tai, taila naam tu Wangyai. Tai Wangyai ase, jiban lamba aro moi bhal dibo koina taila opor te bi thanks dia laga etu kotha janai di ase. Aro yate narukhi kena kiman jun ami la jun, ami jun channel te ena saise, sob la opor te God bless you. Aro taila channel tu Wangyai Konyak na, enaka ase, hoile bi tai monetize kurina pari kena, aro ekdam YouTube channel khuli na ena dhuri thaka tu thale bole tu pare. Aro yate ami laga brother sister khan kiman jun YouTuber khan bi sai thakile tu idea ekta di sabi. Kile koile tu tai tu thala tu dhalibo pare, hoile bi tai laga ID card aro passport khan ken etu tai pahori dise. Etu kineka kurina hoile hobo na notun khulile hobo. Etu khan bi apni khan parise koile tu moi ke bi comments kurina koi dibi koina etu kotha janai di ase. Jodi etu he use kurina parile tu taila channel notun khuli dibo through ami la side pra. Ena hoina etu channel khula tu tai ekta duita ministry laga aro tai bera laga tai kot te thaki ase etu sob etu vlog thala tu etu sob apni khan bi tai la opor te bi support kuri dibi de koina channel naam tu bana piche te aro moi koi dibo. Hoile etia tak tu purana channel te apni khan idea dise koile tu khulibo parise koile tu etu hi try kuri sabo. Jodi etu para nai koile notun channel khuli dibo koina taila channel Wangyai Konyak thakibo, notun khuli lebi na Wangyai Konyak taila opor te bi tai support kuri thakibi de koina milai kena etu kotha janai di ase. Sob la opor te bi God bless you. Imane de. Bye bye. Bye bye. Aji ami la brother ahi kena ami la opor te dia, ami laga dukh buji kena, jani kena, tai na dia dikhi na bishi khushi paise de. Kile koile toh moi laga needs toh itya tak Isor pra problem toh solve hoina ase de. Aro ki tu lagi ase ami la problem toh Isor pra itya tak tai eneka madad kuri di kena aha karne bishi thanks di ase. Moi vlog toh banai manu nishina bishi talented ena la bi nohoi hoile bi ami struggle kura, ami dukh pa time te, nohole ami koto berai, nohole ministry khan, nohole church khan, ene Isor laga bemar hoina dukh pai kena hospital thaka khan, nohole ekdam kobo napara khan opor te ami laga channel te kunba sai kena hoile bi, kile moi ekbar dukh thaka time te moi bi ekdam YouTube te preaching khan hunibo, sermon khan hunibo, healing pa khan hunibo, testimony hunibo, ena thaka. Etu yat kuri kena sob la opor te bi ena hobo koina ami etu la channel thakise, Akam Tugun Sum thakibo. To yate tai moi la struggle kura dikhi kena, moi la needs khan karne ekta eneka tai la mon khushi pa di kena ami la opor te etu self toh pa bishi aro age jabole ase. Tai la opor te bi narukhi na bless kuri dibi. Tai bi bishi, tai pa bi koise hoile bi etu add kurina koi dia ase. Tai bi ekdam kobo napara laga manu pa bi khin, bosti pa bi khin. Tai mutu kha pra tai la lifestyle kina thake ena bi najani kena ekdam bemar ulai na dukh pai kena tai bi ena thakise. Hoile bi 2020 pra tai Isor loi kena ghurai ahi kena etia tak eke ministry te buhi ase. Etu karne tai la opor te bi, tai la family opor te bi, tai la ministry te bi Isor pra bless kuri dibi de koina